هاي دي لو ما وان برو تاني مرتني بكرة أنا مراد زكي جيزة لما أنا رام مراد جيزة وان برو تو كنا مرتني الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا يمكن غير سافون سلام مزيبني أن صلاة كنا غيره من عندك قبل إذا كان قوم في أجانب سلكين بيجي مراتو قرطة لا وانت ناقي جمنا ربنا لا وانت ناقي جنقرتني لا وانت ناقي جم رياتنا أنا لقوا لا استخدموا قلا جرو أنا كيف ترى من الربط جرو أنا ورا مقالة أنا وابيتنا أنا لا سوال لا استخدم على النوم مثلا بابو نام بيتي بابو نو sana ki sana yadda ta kullu astaka wallahi la garta sana la astaka ha sabla ma qabsi zab wallahi jechuna samuti gena ma beitu isana ma an shorba yala shorba kai saka basana kan garta shorba aka khasan nan kamef malin gode kabbane settina kadda chon basana ku sana da laidu ti khobun na kannan amante amanu batte fe masa tay zaladun sigalte wallahi akka dhukkubni nan qabne jeetin saanaa qabbaneessetti naqadde qabbaneessetti naqadde isaan owwaatti na naqan fayyaati jedhin fadha anaaf bira jira waan taateef sigalte washu الله يعافيك الله يعطيك الصحة والعافية تقولي آمين آمين قولي يرحم والديك بعد أنت مدير كبير أنت بعد أنا مدير الله جزاك الله خيرا يبتدي تنفدا سلامة نيب خبر أنت مدير أنت ما غير كخيات تمي عمل يوم نجالة نيت كنت الروح سبوز اللي بيسوي لك يبدل ليس ولا يسوي ما لك يجينا رافته ولا سو ما لك يجينا رافته قربان رفسه ولا سو ما لك يجينا ولا جنا كتيسه ولا nyaate o teo ani sakasate soma na no lemon do ina gubba go dum mala do ati yafin go da rabbi ni bi qala sunu beka rabbi na bana rumo da ko jani jazakallahu khairan والله انت مدير كبير وي يا دقي يا كنا بارتا بي غير كي جات مي قلت جار صارت ونما جار مدامي تيجي نياته وفين لا كان ناب نيبس والله انا غبا دابته akasi to kono nyaata xana nane ga warde araba banete ni wallahi sana dalay dut ko sana ko bunna kanani la ko la wala fakkat mo la gal sani wallahi lazim oromo do ina goda wallahi lal amante amanu batte namna zgubba khof la ko gotoni duga sitina mona duga sema warabbal kaaba anu matana fi qol fakkatuna qadal khaysani fakkatu lal warri mana ma dalaga nu beitan beitan takataka tuka warri beitan wallahi khobunna kan nakorola milagan ki khisani fakkatu khobunna kan sana ki khalas takatila buto konti ya kana fayan kamne talas takati anu ma bare dur gotu nyata sani to kana wala te cikan amma dala geysa warra fana raba beitan akka doyna kubada badena gor nyata ki nyata kana kana ya godeti nyati se harka sani tirana kan kican asatti naga jan bishan kana ni raki yaran bitade kharto no mataje la kadde ta bishan san duwan duku bakale tin kabani beitani kale na duku wanta te bishan san duwan duku sigalta jiru akana ta nakayati oromo na mana rabsina wallahi lazim duwana wada wallahi rabbi khayasina ba sunu anja wallahi ana mon nda da bigara ba tanara wallahi amal to ana goda kan bigara ba jiru bi gani mana basane kana kan fate din tasati be kuno am me rabbi da do kama shara kan na mar state sun amata khudala ma matbaka raba kana kai hata halum kana nya da barata wallahi karmatika me nam bi gitanya tasgubata nya to jira injir
Hinjiru amata kudha lama guutuun as gubbaa taa'ee nyaachuu jira. As gubbaa taa'ee walla as gubbaa taa'ee balaaxaa gubbaa simintoo gubbaa taa'ee nyaachuu jira. Dhalaan biyya arabaa quufte, dhalaan biyya arabaa belbelte, dhalaan biyya arabaa shakarte. Laal wanni kanatti nuti sagalee teenya dhukaasa dhalaa biyya arabaa waan birootii miti. Nuti nama feena, nama dheebonna, nama keenya hojjaan hin jirreef arabaa hojii jirra. Waan haasawuun illee gizee haasawuun dho'isaan beenu akka arabaa taanee jirra. Fakkeenyaaf kijibuun beenu, dhoffachuun beenu, achi qaqqabachuun beenu. Si galte waan nu keessa jiru baafanna. Saniitu maqaa nu balleesse malee. Mee afaan walii qabadhu sitti. Mee akka akkam jette sabuun mee kottu. Afaan walitti qabadhu. Nyaadhu bulooksa godha lubbuyye tana booda bulooksa godha. Si galte akkasitti obboleeyyan kiyya kan nuti haala kana keessa jiru yoo nu dhukkube mudhii dhannee yaanu kana isin dhoobsita. Intal maal dhoobsita? Wantoota lama akkasa. Wala madam pula